الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат, баркула тӀаде щвараб рузман къо. Аллагьас гьаб рузман къо гьабеги нилъер киналниги мунагьал чурулеблъун, нилъ Аллагьасде руссулеб къолъун. Аллагьас гьаб къоялъул хӀурматалъе гӀоло нилъер хварал умумузул, нилъер гӀагар-гӀунтӀаразул киназулго мунагьалги чураги. ХӀакълъунго, рузман къо ккола бусурбабазе гӀидалъул къолъун гьабураб къо Аллагьас. Гьаб къоялда жаниб, хириял диналъул вацал, нилъее зияратал, нилъер умумузухъе, чӀахӀиял унтаразухъе щвезе, раккизе, цоцазда гьоркьоб гурхӀел-рахӀму тӀибитӀизабизе, гӀагарлъи тӀурав ватанани, гьесдехун гӀагарлъи бухьинабизе бижараб къо кколаха БетӀергьан Аллагьас. Аллагьас гьалъул хӀурматги гьабун, цоцазде тӀаде гъоркье раккизе улел, цоцаздаса тӀасалъугьин гьарулел, гьедин хьвадизе, гьедин нилъерго гӀумру тӀамизе къуват-тавфикъ кьеги. Жакъа къоялъул, хириял диналъул вацал, бугеб унти кколаха кибго, цохӀо нилъер росулъ гуребги, магӀарул районазда гуребги, тӀолабго Дагъистаналда, дуниялалдаго бугеб унти ккола нилъер гӀун бачӀунеб гӀел. Кинабниги Аллагьас рачӀанщинал шаргӀазул, Аллагьас дуниялалде риччанщинал аварагзабазул, нилъер Бичасул аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагасухъе рещтӀана кинабниги жоялъул тӀорахь бищунго, берцинаб бищунго, камилаб бищунго, тӀадегӀанаб тӀабигӀат-гӀамалги, ахлакъалги, хьвада-чӀвадиги, бищун кӀудияб, жиндир хиси гьечӀеб Къуръанги рещтӀана БетӀергьан Аллагьас. Гьанже гьединалъун тӀокӀав, тӀадегӀаналъун вижарав МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хириял диналъул вацал, нилъеда бицана гьаб гӀун бачӀунеб гӀел кин нилъеца куцелеб, щиб гьелда малъилеб, сундехун гьетӀизабилеб, сундаса нахъчӀвалеб. Гьелъул нилъеца жакъа цо дагьабго баян гьабила. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис буго, хириял диналъул вацал, Абу Гьурайратасан жиб бицараб, инсул лъимадехун бугеб хӀакъ бугила лъабго жо. ТӀоцебесеб гьеб бугила, гьеб лъимер гьабураб мехалъ, инсуца гьесие берцинаб цӀар кьелила. Аварагасул цогидаб хӀадисалда буго, жинда жаниб гьукъараб лъимае рокьукъаб магӀнаялъулаб цӀар кьезе. Хадубехун гьеб лъимер гьеб цӀаралдалъун цогидаз тӀад релъанхъулеллъун, цогидаз гӀодовегӀан гьавулеллъун гьечӀого букӀизе. КӀиабилебги хӀакъ бугила инсуда, умумуздаха лъимадехун тӀадаб жо, гьеб лъимер гӀакълуялде бахараб махалъ, 7-8 букӀаниги, 9-10 санил гӀумруялде бахараб махалъ, Аллагьасул Къуръан, Аллагьасул калам малъейила гьелда. Лъабабилебги, гьеб лъимер кӀудияб гӀедал, гьесие хъизан гьабидила. Гьеб лъабго хӀакъ умумузда, жудерго лъималаздехун умумузда тӀад бугеб. ГӀумар асхӀабасул заманаялъ, ГӀумар асхӀабасул халафаталъул халифлъун вугеб мехалъ, гьасухъе, ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, вачӀана цо чи. Гьев чияс абунила, жиндирго лъимер васги вачун, вачӀизеги вачӀун: «Я бусурбабазул бетӀер, гьав васас дие гӀакъуба кьолев вуго. Гьав васас дун толев гьечӀо, гьас дун гӀодовегӀан инжит гьавулев вуго». Гьадинаб каламги бицун вачӀанила гьав чи, эмен, ГӀумар асхӀабасда аскӀове. Гьанже даб лъимадехунги вуссун, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абунила: «Я дир вас, мун Аллагьасукьа хӀинкъуларищ гьедин дурго инсуе гӀакъуба кьезе?» Дуда лъаларищ дурго кинал адабал, кинал хӀакъал цӀунизе кколел дуца инсудехун? Гьанже гьагъадинал суалал кьун ГӀумар асхӀабасул калам лъугӀараб мехалъ, дов васас абунила: «Я бусурбабазул бетӀер, гьаб лъимаца гьабизе кколеб гурунани, инсуца, эбел-инсуца гьабизе кколеб гьечӀилищ лъимадехун хӀакъал?» Гьанже ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго: «Ругилаха, гьел лъимадехунги умумузул рукӀизе ккола хӀакъал ругила, умумуз цӀунизе кколел хӀакъал ругила». ТӀоцебесебги абулеб буго, инсуца гьадаб лъимер гьабилалде къадру-къимат гьай, дин жиндилъ бугей чӀужу ялагьизе кколила. Хадубги абулеб буго, гьадаб гьабун хадуб, гьадаб лъимада рогьо бачӀого букӀизе, дай эбелалъул гьечӀеб къадру-къиматги, гьечӀеб динукълъиялъги даб лъимада гӀайибал чӀвачӀого рукӀизе хадубехун. Хадубги абулеб буго, кӀиабилебги хӀакъ бугилаха, гьеб лъимада цебе эбел-инсул гьавун хадуб берцинаб цӀар кьелила гьесие, гьелъие батаниги лъимаде. Лъабабилебги, гьеб лъимада Аллагьасул каламалдаса малъилила эбел-инсуца. Гьанже даб лъимер Аллагьасул цӀаралъун гьедизеги гьедун абулеб буго, Аллагьас хӀагилаха, гьеб эбел-ищиялъул рахъаласан инсуца жиндир хӀакъ цӀуничӀила. Гьес жиндие ятарай эбеллъун, эбел гьей йигилаха, жий лагъ киниги базаралдаса нилъеца къай цӀабусулев гӀадин гьенисаги юсун, 400 диргьамале ячӀарай, йичун йосарай гӀадан йигилаха гьей. Гьелъул рахъалдасанги гьес жиндир хӀакъ тӀубачӀила. Хадубги доб берцинаб цӀар кьеялъул рахъалдасанги жиндир хӀакъ тӀубачӀила инсуца. Гьес жинда лъураб цӀар бугила боржулеб гӀункӀ, летучий мышь. Гьагъадин магӀнаялъул цӀар кьунилаха гьес жиндие. Лъабабилеги, гьев инсуца жиндир Къуръаналдасан щибниги жоги малъичӀила. Гьанже балагьеха, хириял диналъул вацал, нилъеда лъала, нилъер наслу сабаблъун къиямасеб къоялъ хӀисаб гьабулеб заманаялъ гӀарасат майданалда щибаб цояс жиндирго эбел-инсуде килищ битӀизе буго. Гьас малъичӀо, гьас бицичӀо, гьас куцачӀо. Гьанже жакъа дуниялалъул рокъобго гьагъав инсуда бадибчӀвай бихьулеб буго жинца гьабичӀеб, жинца тӀубачӀеб хӀакъазухъ. Цоги Сабитул Бананиясдасан бицулеб буго, цо чи вачӀанила жиндихъе, жив жиндир васас вохун толев гьечӀилан. Гьанже аскӀосан инего, дасда вихьулев вуго дов васас жиндирго эмен вохулев вукӀи. Гьанже дас абулеб буго: «Ле, васила, дуца дурго эмен щиб гьабизел вохулев?» Гьадав инсуца абунила: «Тейила дуца гьав, гьаб бакӀалда жинца жиндирго эменги вохун вукӀанила цо пуланаб къоялъ. Гьелъ Аллагьас жиндие кьураб жаза гьаб дуниялалъул рокъобго гьаб бугила, дуца жудеде кӀварги кьечӀого мун дурго нухалъ айила». ШагӀбиясдасан бицулеб буго, радияллагьу гӀангьуясдасан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абуна: «Жинда Аллагьасул гурхӀел-рахӀму рещтӀаги гьединав чиясде, жинца жиндирго васасе кумек гьабурав, жинца жиндирго инсуеги кумек гьабурав». Сундулъ кумек гьабурав? ЛъикӀабщинаб пиша, лъикӀабщинаб гӀамал кквезе, квешал гӀамалал тезе. Гьес жиндирго, гьев васасда цониги амру тӀад къалароан, гьес цониги жо гьабейилан абулароанила жиндирго лъимада, васасда. Аллагьас жиндехун гьев гӀасилъизеги гӀасилъун, гьеб гӀасилъиялъул хӀасилалда Аллагьас гьев жужахӀалъул цӀадаве рехизе гурилан абун. Гьес кинабниги жиндирго гьабизе бугеб иш, гьабизе бугеб хӀалтӀи, цо кинаб букӀаниги буйрухъ цогидав чиясда тӀад къалаанила. Аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан, бицулеб буго хӀадис, гьес абунила аварагас: «Инсанасде, гӀадамасде жиндирго талихӀ, жиндие рохел буго ункъо жоялдалъун». ТӀоцебесеб, гьесие щвей, гьес ячин буго динияй гӀадан чӀужулъун. Дин ккурай яс ячи буго гьес тӀоцебесеб рохел. Гьесул лъимал лъугьин, кӀиабилеб рохел буго гьесие, гьесул лъимал лъугьин лъикӀал лъималлъун. Жудеца квешлъиги тарал, лъикӀаб кквезеги ккурал. Лъабабилеб рохел инсанасде бугеб, Жинца лъикӀал гӀадамалгун хьвада-чӀвади гьаби, гьезулгун гьудуллъи кквей, гьезул каламалъухъ гӀинтӀами. Гьездасан жиндиего, живго жиндир агьлуги цӀуниялъе вагӀза-насихӀат боси. Ункъабилебги рохел, ункъабилебги талихӀ гьесие буго жиндирго рикъзи Аллагьас жив вугеб росулъ, жив вугеб шагьаралда батизаби. Жив гьелда хадув, жиндирго магӀиш яшавалда хадув, рикъзиялда хадув, къватӀивехун росу тун, шагьар тун, ватӀан тун къватӀивехун вахъизе ккунгутӀи буго. Цоги бицулеб буго Анас бин Маликидасан, жиндаса Аллагь разилъаяв, лъабго жо бугила лагъасе жив хун хадуб жиндие пайда кьолеб. ТӀоцебесеб гьеб бугоха, нилъеда киназда лъала, хириял диналъул вацал, кигӀан гьитӀинаб къадаралъги нилъеца бараб машгид. Гьеб машгидалда жаниб кидаллъизегӀан чан сон гьев хун хадубехун бананиги, къиямасеб къо чӀезегӀан цо чиясниги как жаниб бананиги, лъимаца бананиги, гьесие кири бачӀулеб. Хадусеб жинца лъим бахъи, лъим бачин, батӀалъи гьечӀодаб рахъ букӀадаб, ицц букӀадаб, къулгӀа гьаби, къачӀай букӀадаб, гьелдасан чан соналъ, чан азарго соналъ абунаниги, гьелдасан лъим гьекъарагӀан гӀадамаз букӀа, хӀайваназ букӀа, гьесие кири щолеб. Хадубги чияс Къуръан хъвай. Гьебги буго гӀадамасе пайда, кири щолеб жо. Жегиги хъван течӀого, сураби лъугӀулеб бакӀ, гьанже хӀизбу лъугӀулеб бакӀ, жуз лъугӀулеб бакӀ, хӀаракаби лъун берцинаб къагӀидала гьеб къачӀайги. Къуръан къачӀай. Гьелъухъги щолила инсанасе гьеб Къуръан цӀалулев, Къуръан рагьулев, гьелда ваккулев инсан вугегӀан заманаялъ гьесие щолила кири. Хадубги гъветӀ чӀей. Жинда пихъ балеб гъветӀ чӀей, чан чияс гьеб квананиги, нухлула вукӀадав, сапаралсан улев чи вукӀадав, тӀаде вачӀарав гьобола вукӀадав, чан чияс гьеб квананагӀан гьесие кири бачӀулеб. Гьединго гӀелму малъиги. Гьаб гӀелму малъиялъул, хириял диналъул вацал, буго гьадинасеб цо тонкость. Гьанже нилъеда лъала гӀелму БетӀергьан Аллагьас цӀакъ хирияй гьабураб, кӀодо гьабураб жо буго. Гьанже гӀелму цо чияс тӀалаб гьабунани, жинцаго лъазе гьабун течӀого, гьев чияс кӀванагӀан гьеб гӀелму тӀибитӀизеги гьабунани, Аллагьас гьесие щибго мукъсанлъи кьоларил гӀелмуялъулъ. Гьелъул гӀаксалда, гьеб гӀелму Аллагьас кьураб хасаб баракаталдалъун гьев чиясул жиндаго лъачӀого цӀикӀкӀулеб, цӀикӀкӀулеб букӀулила. Нилъеда лъала гьелъул гӀаксалда боцӀи-мал, нилъерго бугеб яшав-магӀишат, нилъеца бикьанагӀан гьеб дагьлъулеб букӀула. БикьанагӀан гӀелму цӀикӀкӀулеб букӀула. Хадубги абулеб буго, гьев чияс нахъе тей бугила гьединаб наслу, гьединал лъимал, жив хун хадусала жиндие лъикӀаб дугӀа гьабулеб. БетӀергьан Аллагь, дир умумузул, эбел-инсул мунагьал чуре. Гьезие алжаналда жаниб бакӀ гьабе, насиб гьабе. Гьагъадинан берцинаб дугӀа гьабулеб наслу нахъе тей. Гьанже доб Къуръан цӀализе малъиги, гӀелму малъиги, гьалъул, хириял диналъул вацал, нилъеца доб наслу лъикӀаб, Къуръанги цӀалулеб, гӀелмуги цӀалулеб, гӀелмуги тӀибитӀи гьабулеб нахъе танани, гьаб малъараб эбел-инсуеги гьадал лъималазе щвараб гӀадаб ажру-кири щола, доб лъимаде щибго мукъсанлъи ккечӀого. Гьанже гьелъул гӀаксалда нилъеца гӀасилъиялда, пасалъиялда гӀезе тана нилъерго наслаби. Гьанже хун арав вукӀананиги эбел-инсуе, доб лъимаца чан мунагь гьабунаниги, гьелъухъ киналъухъго лъимаде щибго мукъсанлъи гьечӀеб къагӀидаялъ Аллагьас мунагь щвезе гьабулила, ГӀакъуба щвезе гьабулила. Доб жинцаго гьабун, жиндаго къокълъун чӀечӀго доб мунагь, гьаб лъимаца гьабуралъулги цадахъ гӀакъубаги кьула къиямасеб къоялъ. Хадубги, хириял диналъул вацал, ахир гьабун аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, Абу Гьурайратидасан жиб бицараб, Аллагьасул лагъ жив гьаб дуниялги тун БетӀергьанасухъе араб мехалъ, гьесул кинабниги гӀамал къотӀула лъабго жо хутӀизегӀан. Гьесие бачӀулеб жо, тӀаде бачӀулеб кири къотӀула лъабго жо хутӀизегӀан. ТӀоцебесеб гьеб буго, гьес бикьун тараб гӀелму жиндаса хадур ругез пайда босулеб. КӀиабилеб, жинца лъикӀлъиги малъун нахъе тарав лъикӀав вас, жиндиего дугӀа гьабулев. Лъабабилеб, гьес кьубан батананиги садакъатун жарият, Аллагьасе гӀололъун гӀадамаз общее пользованиеха, гӀадамаз хӀалтӀизе гьабулеб бакӀалде хвезе гьабураб кьубай, иццбахъи, къулгӀа къачӀай, цогидал мажгитал рай, гьенибе хвезе гьабураб жиндирго боцӀиги садакъаги. Аллагьас, хириял диналъул вацал, нилъ гьареги нилъер наслабазул ургъел гьабулеллъун. Гьал дагьал ругонаниги насихӀатал хӀадуриялъе сабаблъун ккана, хириял диналъул вацал, жакъа нилъер наслаби нилъеца адаб кьулеб бугилан ккананиги, гьел ратулел руго бихьи, адабалдалъун гӀулел, хӀакъикъияб къагӀида жал жудеца бокьа-бокьараб гьабулеб. Кинаб къагӀидала? Гьанже мисалалъе дида абуни, дур васас, тӀоцебесебги, кӀиабилебги, лъабабилебги классалда вугев васас хъалиян бухӀулеб бугилан абунани, гьев лъиеха бокьулеб? Лъицаниги къабулги гьабуларо, лъиениги бокьизеги бокьуларо рагӀизе. Гьанже хӀакъикъаталда нилъер лъималаз гьел электронный сигаретал абунаниги, вайпал абунаниги, гьел жал рухӀизе байбихьун буго. Нилъер лъималаз шпакал абунаниги, цогидал рехулел батӀи-батӀиял кӀватӀала гъоркье, мацӀала гъоркье рехизе, гьел жал хӀалтӀизе гьабизе байбихьун буго. Нилъеда бицанаха гьаб бакӀалда, дов ГӀумар асхӀабасухъе вачӀарав, дов инсулги васасулги ккараб къиса, цогидал хӀадисал. Нилъеца, нилъеда рагӀараб жо, рагӀараб бакӀалда, гӀодов чӀараб бакӀалда течӀого, нилъеца гьаб жоялъул хӀасилал гьаризе ккола, хириял диналъул вацал. Жакъа дов гьитӀинаб лъимер буго жинда тӀубараб гӀакълуги гьечӀеб. Жинца гьабулеб отчетги хӀисабги кьун, гьаб жо гьабулеб буго дицайилан гьедин гьабулев гьечӀо гьадаб лъимер. Гьанже жакъа нилъеца умумузул аби буго, цебе букӀун лълъар кквечӀони, лъутун инаго рацӀцӀ щоларила. Гьадаб лъимер жакъа нилъеца куцечӀеб мехалъ, 11-абилеб классалги вахъана даб лъимер, чорхолъ хӀалги батана дасда, цинги балугълъиялги вахана, дов лъимада лъица щиб жо бичӀчӀизабулеб? Кьин инегӀан доба бокьо жаниб кваназабураб басикиниги гӀела гуро даб лъимер. Гьедин гӀун рачӀинелги ругоха нилъерал, дирал рукӀа, цогидал рукӀа. Бищунго берцинаб жоялдаса нилъеца нилъер лъимал, бищунго берцинаб дин исламалда, аварагасул гӀумруялда, асхӀабзабазул мисалазда нахъа нилъеца нилъерго лъимал гӀезе гьаричӀеб заманалъ, доз телищ цогидал капурзабаз тӀаде гъун бачӀине бугеб чороклъи босичӀого? Телар гури. Ахиралдаги нилъеда килищ битӀулел чилъун дол лъимал рахъила. Валлагь, гьав чияс бухӀугелин абун кӀваран, дица бухӀиларонха Аллагьилин абиледас нилъеда абилари, кутакалсан абула. Гьелъ нилъехъе, нилъеца, нилъеда аварагасул хӀадисилан цо жо, цо лъугьа-бахъин бицараб мехалъ, хириял диналъул вацал, гьадаб жо букӀула жинда жаниб щаклъи гьечӀого лъугьулеб жо. Лъимал умумузухъе кьурал аманат буго, цӀунизе кьурал чи руго гьадал, нилъехъе кьурал. Нилъеца цӀуничӀони, гьел цӀунулилан жудеца кӀалги гаргадизе гьабун, гьел жаниса туризе гьарулел чи руго гӀемерал хӀадурун, хӀалтӀиги гьабулел. Лъида ккелебан ясаз гьеб электронный сигаретги цоги жо бухӀиланилан. Яни шагьарала бугойилан цо жо нилъеца тараб махалъ, чара гьечӀо, хириял диналъул вацал, кӀиго-лъабго лъагӀалда жаниб гьадаб жо нилъехъе щула. Цо диналъул вацас бицулаго жин машин къачӀазе ва техстанциялъ ккараб махалъ, лъималазул очередь батанила доба цо тукадаха. Ва гьаб жо чед бичулеб, гьанже гьуинлъи кампит бичулеб туканги гурин, щибдай бугойилан лъикӀ халсал гьабураб махалъ бугоанила даб хъалияб ричулеб тукан. Щуабили анлъал классалъул лъимал. Аллагьас нилъерго наслабазул ургъели гьабизе, гьел цӀунизе, гьел исламалъул нухда рачизе гӀакълу кьеги, хириял диналъул вацал, нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.